Mõlemad rahvuskoondised valmistusid selle kohtumisega maailmameistrivõistluste valikmängudeks. Eesti kohtub 2. juunil Hollandiga ja Soome samal ajal Helsingis Saksamaaga. Kuressaares oli kahe naaberriigi sõprusmängu vaatamas täismaja rahvast, millele väga palju aitas kaasa ka Saaremaal peetav Soome nädal. Kohtumist alustasidki soomlased bravuurikalt, Eesti esimängijal Mart Poomil väravast tööd jätkus. Et soomlased esimesel poolel väravani jõudnud, oli suuri teened just Poomil. Kõige ohtlikumalt ründas eestlaste väravat Rami Randanen, kelle löögid tõrjus veatult mänginud Poom. Eestlaste rünnakud aga seevastu endast ohtu ei kujutanud, isegi värava löögini ei jõutud. Poole lõpus saadi karistuslöök, mille Marko Kristal mängis meeskonna kaptenile Martin Reimile, kes saatis palli üle värava. Poolaeg 0-0. Teist poolaega alustas Soome veelgi aktiivsemalt. Inglismaal Stockportis mängiva Šefki Kutsi löögile sai viimasel hetkel jala vahele Meelis Rooba. 5 minutit hiljem peatas sama mehe Mart Poom. Lõpuks andis aga soomlaste surve tulemuse. Eesti kaitseliini mängis üle 58. minutil Rami Randanen. Soome Veikkausliiga Atlantise klubis mängiv Randanen lõi värava posti põrkest. Pärast soomlaste juhtväravat ärkas lõpuks ka Eesti meeskond. Kõigepealt püüdis Antti Niemi Marko Kristali pommlöögi, kuid 79. minutil ta Gert Haaviste lööki enam kätte ei saanud. Esimesena jõudis pallini Kristen Viikme ja nii lõi Norra Volerangas mängiv Viikme oma 5. värava Eesti koondise eest. Mängu lõpus käis pall veel korraga eestlaste postis. Lõpptulemus 1-1. Arno Paipersi juhendamisel ei ole Eesti koondis kaotanud veel ühtegi mängu. Esimene poolega oli väga raske, meil oli kõva vastutuul ja muidugi plats on täielik katastroof. Kumbki meeskond ei saanud tegelikult tehnilist jalgpalli näidata. Siin pall põrkub ei tea kus suunas ja noh, muidugi lisaks veel tugev tuul segas. Soomlast oli alla tuul esimene poolega. Nad on võib-olla natukene võimsamad füüsiliselt ja kogenumad, et said natuke mängu peale suruda.